І що ми шукаємо в книзі? Здавалося, шукаємо це життя, яке нове для нас, каб лепш ведаць жыццё людей, лепш ведаць чалавечы свет, які адкрываецца нам у кнізе. Гэта шукаем. Але, оказывается, это не так. Не шукаем мы жыццё и неких людей. У кнізе про лётчыкаў шукаем лётчыкаў. Цікава, як не летаюць. Нет. Мы шукаем у книги себе самих, свое «я», свои боли и радости. Шукаем, як яны там адгукнуліся, і ці зачепила книга нас, значит, вельмі добра, значит, это наша. Мы там есть. И читаючи про людей гэтай вёскі Антанёва, якіх показывае аўтарка, мы открываем для себя много цікавага з уласнага вопыту жыцця. Іхнія лёсы, іхнія душы неким чином перегукиваются с нашим лёсом и нашей душой. И эти люди становятся нам близкими. И мы с цікавостью читаем. Разные книжки разных авторов обов'язково разные. Никто не пишет так, как некто інший. Ну, традиційна література, якую будем называть традиционной, привычной, Флабер, Мопассан, Бальзак, Тургенев, Быков, Адамчик. А в 20 столетии и далее литература начинает меняться. Яна шукае новые резервы, новые махчимости, и показать свет и человека в этом свете. Та ж, допустим, Светлана Алексеевич, якая атрымала Нобелевскую премию по литературе. Она не пишет мастацких текстов, придуманных. Она записывает людские монологи, успоминания. И дае книги. И гэта твор. Не любы успомин цікавы. А яна шукае тыя лёсы, тыя павароты чалавечага жыцця, якія будуць цікавы для іншых. Напрыклад, у вайны жаночы твар пра жанчын на вайне. Фильм показывали недавно «Азоры Чехия» Ростовского. Страшно, ведь молодые девушки, выступающие в бой, и генич. Одна за другой. До речи, немцы в этой великой эпохной войне своих девчат на фронт не посылали. Немцы служили в воинских подразделениях, а в тыловых на передовую никого не посылали. У нас в Советском Союзе было иначе. Чего без книга Алексеевича «Войны и жаночества». Про войну в Афганистане цинковые хлопчики, бедные, хорошие надо. Про чернобыльскую трагедию, чернобыльская молитва. Ну, япошняя книга Речина говорит, что новая книга будет про кохание. Самый крутый, цікавый.
Так ось монологи. Вони створюють образ. І це література. Приклад приведу з запрошеної книги. Дві дівчатки вийшли на площу, почали вже ходити з біло-червоно-білими стягами. Це ще початок був цих ходок на вулиці, на площі. А дві дівчатки студентки підійшли до ОМОНовців, які стояли, просто стояли. Ніяка загадує мамі. Підійшли до них, привіталися і кажуть: хлопчики, ви будете нас бити. І давай сміятися, розмовляти з ними, і вони усміхаються в отказ. Ви ж певно такі ж військові, як і ми, тільки ми ви студенти зараз, а ви тут слухаєте. Може, приїдете на вихідні, то танцювати будете. Так вот хорошо поговорили, а пошля ОМОНовцы были командовали, повыхопливали свои гумовые палки и почали бить нещадно, страшно. И девчата рассказывают, як их били. И вот образ складывается минимум двух участков. Одна некая и другая. И они сближаются. Женщины сближальные в образе стараются единое целое. Вот четыре хлопчики військові, и это зеленым маскалом люди в форме и с гумовыми дубинками. Розные называлось, это одни и те же. Яким же можно быть? Яким? Это образ. Невеликий монолог сейчас. Анна Николаевна книжку по-другому пишет. Она не извещает монологом. Она оповедает, рассказывает. Про людей, верных и близких ей. Прикичина разбегала, Прикичина ведала давно. Она вертается в эту вёску. И это не цікаво чим. Много людей, яких нема в живых. Некоторые еще живые. Много проходит перед нами, але в кожному нас знаходить нечто цікаве. Здавалося б, навіть некалькі сказів, некалькі штрихов, и человеческие особы перед нами. Это давняя вёска, это традиционная народная культура, якой, на жаль, становится все меньше, але она застається еще. Когда вёска живая, значит живая и эта народная культура, неприкметная. Як люди живут, чем живут? Ходят по грибы, по ягоды, копают бульбу, избираются на лавочках, вспоминают своих внуков, сустракающие их, когда они приезжают в город, и так далее, и так далее. И вырисовываются людские рёсы и людские образы, персонажи. У каждого, повторяю, нечто такое, что нам близко. Близко обовязково. А чим досягається это? Не перший погляд, гэты успаміны, аповеды вельмі простенькія. Але паспрабуйце напісаць так, як вы які. Ніхто так не напіша. І нам володае дзівосным талентам апавядаць. Не просто артистично, як со сцены выступают артисты, читальники, допустим. И не просто так, как говорят нам в городе, и оповедает так, як принято говорить там в вёске. Это вельми тяжко. Знайти интонацию
Это не урода, это лишь лечь, чуть слово переставить местом еще разборочий сказ пропаде интонации. А она летит и оборот. Как-нибудь сидеть, как нами, и рассказывает нечто то, что ей близко, ей дорого, и чекала нам. И вообще-то интонационный лад – это, до речі, это другая книжка. Робить, по суті, в эту книжку шмат новую литературу. Так никто, я не публиковал, никто писал. Это и успомин, это и малюнки разом с тем, и не плывут перед нами. Автор, который наближается до своих героев вчиною, то наближается до нас, то доходит непредметно, меняя ракурсы, але мы это не отшиваем, интонация крышку меняя. Але поэт это еще чекают. Можно привлечь приклады переключения, писали вспомины, выходят книжки вспомины. Это не то. Это не просто вспомины. Это образ людский. Дух ее, душа ее. И в эти малюнки то светлые, то радостные, то болючие, сумные, родные меняется их эмоциональный смерть. Это было лучше перед нами. Еще что важно. У мастацкой прозе, это у Быкова, Адамчика, у всех, есть это, то есть, что это письменник, есть деталь. Такое понятие мастацкая деталь. На деталях тримается мастацкое адлюстрование. Когда неудалое, то вот открытие. Деталью называется в литературе некая життєва подробязность, якая воспринимается шматзначно. Можно и так задумать, можно и это. А я же на самой справе. Ось хай читать сам. Литература, открылись мест. Литература заўсёды книжку не договорывает. То есть ты покидая место для нас, читачов, как мы нечто додумали для автора. У творцу все-таки есть подтекст, есть некий секрет, який мы повинны сами знайти его. И наш не цікаво було, коли б ще жив, наприклад. И это его некие подробязности, ничего особливого не говорит, а это опытный читача. Это вельми важно. Вот такие детали я знакомы. И в этих книгах я и говорю, например, самое цікавое для меня, она рассказывает, что вот в этой женщине, вот в этом мужчине, жонка у Йосы была интеллигентная. Драйзера читала. И все. Ну и что? А это я не про Драйзера. Справа в том, что Драйзера читают, там уже повелось, читают люди начитанные. До Драйзера не одразу приходят. Читать французскую классику, русскую прозу, великую. А Драйзера после раз читал Драйзера, значит, сокровенный, значит, человек. Але десятчим читающим шукая, может быть, это не то, а может, некто подсунули Драйзера и не могли ничего, до этого не читал. Говорилось, а я Драйзера читал. А вдруг никто, кто Драйзера не ведает. И, конечно, через книга Драйзера героя. Интеллигентно. Может так, а может и нет, кто его знает. Треба тут думать, шукать контекст. Это всяк бывает. Например, у Гоголя, в оповести Ивана Марковича, не пишет в повести.
У Івана Івановича дітей не було. У гадки приїхати. Чому? Можно зрозуміти так, что желание – это маратка, дети могут писать, соседка делает детей, а Иван Иванович такой. Я не думаю читать. Скорее всего, еще не так, а это совместные дети. Правда, Иван Иванович не добрался в серьезный человек, а тем не менее, у вас были дети. А Иван Иванович хоть пришел. Вот тот самый деталь. Вот из этих деталей утворяются некие маленькие открытия. Маленькие открытия. Чем больше пыльные детали, чем больше их, тем открытия больше. Это про детали. Ну, про нового я говорить не буду, профессор Данилович училища. Я бы мне скажу, что еще обов'язково треба сказати. Може бути, це і повтор, але це книжка, яка потрібна для доступу, це своє літературний помник. Являється трудно ходити із сьогодні, а ці люди застануться жити. Там все не придуманное, там реальные против, реальные своядства, реальные истории семейные и родовые. Часом они просто регистрируются, называются эти профили, а частей такие маленькие, життя вихоплені, які дають суцільні і євні колоритні образ життя звичайної людської знайома, яка в контексті всього білоруського життя є показальною і характерною. Книга моего посвящения светлой памяти Марии Рыгоровны и Петра Ивановича Бондаренка, моих антоненских бабуль и дядуль. З роду Кедову моя бабуля Мария. Когда я закончила працу в университете и збиралась робити то, що хотіла робити завсюди, сказать свое слово, про нечто свое, а не про литературные творы інших. Я подумала, что потрібен псевдоним. И хоть мои коллеги, которые сказали, ну як же, чого гейта, уже ж Агата Трушкевич, відома особа, уже ж столько зроблена, напрацована, там уже десяток книг. Мне хотелось немножко смотреться. И видите, не так просто у таких веку нечто меняться. У нашем веку якое найбільше щастя? Коли нічого не міняється. Коли все зостається ось так, як є. А мені треба було змінитися. І я довго шукала. На початку думала Бондаренко, прозвище таке Мальма. Маму, до речі, в училищі називали Бондарову. Смішно, такое мені хотілося. А після вийшла Кеда. І так моя бабуля з роду Кеда псевдонім Каліласка. І ось зараз про цей род. Чому я вибрала псевдонім? І то, що ви знаєте собою. Поглядите, какие ямы. Ну, тут бренды видать, что они невысокие, потому что тут я не по одному, а просто башские гимназисты. Хлопцы были по 2 метра ростом, высокие, пригожие, працовитые, разумные. Это было я не приложила. Коли бабуля чула коли-нибудь по радио песню, як же вона там уже докладно, про то, что и сама я пригожа, из хорошего роду, а не доля нещаслива. Ось вона завжди мені так підкреслювала, що це про яє. Ну, чому доля нещаслива? Ну, війну ж люди пережили. Ну, стільки ж пережили, яка вона могла бути та щаслива доля? А мені бачиться сьогодні нечто інше. Ось гэты род Кедов подавався. Було 2 амаш дорослих хлопців. Ну,
дорослые. Одному маленькому 18, другому 16. Рыгор Кеда у Санкт-Петербурге. Чего это там? А не просто. В принципе, теперь стало просто. А тогда на початку 20-го століття дрянно было у вёсцы. Тесно, земли не оставало. Кидая все господар, дары землю и едет на заробки в российские города великие, а нету и за океан залить. Рыгор Кеда поехал в Санкт-Петербург. И жил там реально добро. Материально я даже жили. Да и так неплохо жили, и дети учились. И вот старейшие двое сынов, Иван и Николай. Началась Перша Світна війна, революція відбулася, громадянська війна. І все-таки я бачу очима мою бабулю Марію. Що таке для нас була революція? Як нас вчили? Нове життя, щастя прийшло. А бабуля нам розказує про червоний терор, про який ми довідуємося паралельно недавно, довідалися паралельно недавно. Про те, як забивали людей, про те, як реки кривіться, про те, який страшний голод був, що це було на лівачок. І я слухала це в дитинстві і вірить, і не вірить. І там було просто хотіти вижити. І об'являють набор в офіцерську школу. Треба юнакам було не менше 18 років. І дід Ригор Белорус такий, він завжди думав, ні, треба вижити, що робити. Отдам дітей у офіцерську школу. 2 года як найменее будуть вчити. За 2 года війна закончиться і збирати дітей. Але не то було насамрэч. А насамрэч їх взяли несколько месяцев. Була страшенная муштра. Вот что Николай и Иван делали, поехать не могу, ничего поехать не осталось. Одна только память о нашем роде. Несколько месяцев такой страшной муштри, что они чомусь приходили до хаты, но вот там им не было где находиться. Приходили до хаты и падали с ног. И вот летально первый бой. Памятаете, под Петербургом? Война, громадянская, бои с Юдзевичем, с генералом. І ось ці червоні війська, які кинуті на прорив, а на прорив якраз і були кинуті для молоденьких хлопців. І літерально у першому бою вони загинули. І це була така трагедія для моєго прадіда Григора. Це був такий жах, не збиравши синов, що він кидає все в Петербурзі, там, зрештою, вже кидати не було чого, треба було утікати, як мало хоче, куди утікати на родину. Как збиравши остатки, как збиравши 2 своих середніх синов, а ось є Петька і Саша. Петька врешті трапить в Курилу, він так і буде зватися у нашій сім'ї Петька Рижевський, і Саша, який все життя проживе у своїй вёсі. Ось тут, видать, які високі. Это моя бабуля Мария, она, до речі, була малая. Нюша 1,80 м, а вот Петька и Саша. Бачите, моя на целую голову, душевся деда Петрика, хоть и он немало был. Ось такі вони були сили. І вертаються вони сюди, і доволі складно, тому що як дуже пройшов фронт через Білорусь, ну, але вже мир, вже починають становитися на ноги, вже починають судитися за землю. Бо як від'їжджав, покинув свою землю. І земля була добра і урожайна, а приїхав свояк не віддає, бо як покинув, ну, на бар'єр. Вже ж добрий, свой, ну як же не віддасть, а то не віддає. І почалися суди. 7 годов должился суд. Уявляете, что такое суд? Запанской Польши. 7 годов. Все, что они сдобывали, все отдавали на суд адвокату. И высудили. И высудили всю свою землю назад, и навод еще оттуда свои кони привезли, они вернулись. И стали такими богатыми, заможными. И Петя, Петр, и Александр, господари, и дед Ригор, господар. І ось у цьому часі у їх сім'ї народжається маленький хлопчик. Народжається Володя Владимир Москва. Сам молодший синок. І перше, що сказав дед Ригор, коли народився молодший син, ягона фраза, яка так само у нас весь час звучить, у нашій пам'яті, яку ми здобули про свої фронти. На гэтага ўжо войны не будет. И когда старейшие господарыни и были счастливы, то
малодшы быў вельмі таленавітым да навукі. І таму яго вырашылі вучыць далей, паслалі ў гімназіі, аж на Чамусінск. Я не ведаю, ні ў кого не знайшла адказу на пытанне, чаму не Новоградок Колыш, чаму аж на Лубенску Пінск. І вось ён там вучыцца. Што такое наука ў гімназіі ў тым часе? Ведаеце, як вот яны расказвалі мама і бабуля, то гэта значна вышэй, чым наша факультэты універсітэцкія. Бо замежная мова дасканала вывучалася, бо вывучалі ўсе навукі. Бо як ён вывучаў вось гэтую біялогію, ботаніку, цэлае лета яму адводзілі на агародзе дзялку, і ён цэлае лета рабіў нейкія досведы, садзіў штосьці, вырошчваў, рабіў гербарыі, адвозіў туды. Цэлая навуковая праца, як быццам закончыў біялагічны факультэт. На жаль, дзед Рыгор не дачакаўся, прадзед мой Рыгор не дачакаўся, калі закончыць навуку ягоных колаў. І закончыў. Але гэта ўжо быў канец 30-х гадоў. І уяўляеце, 39-й год, за ім 40-й, ведаеце, што гэта было? Кім сталі нашы кеды лакальна? І іх вывозяць у Сібір. Вось гэтых двух хлопцаў, як дубову, вывозяць у Сібір. Ну, малодшы, яшчэ малодшы, яго не кранулі, ён не гаспадар. Такой катар яны там зазналі. Як расказваў той жа Пётр, голодныя былі заўсёды. Кармілі нейкай бручкай гнілой. Чарвякі у гэтым супе наверсе былі. Гэтым іх кармілі. Адзін раз за ўвесь час далі прыстойны абед, як прыязджала нейкая камісія з Москвы. І ён казаў, у мяне ўвесь час водар бульбы, якую маці таўчэ ў карыце, каб даваць свінні. Як бы я ел гэтым. Але ніхто яму так выкрыта. Здавалася, гэта такая катастрофа. Двух хлопцаў забіраюць і ссылаюць на Урал. Працавалі яны на нейкіх вайсковых заводах. Усё ж ішло на ўзбраенне, вайна ж пасля пачалася. Гэта такая катастрофа, гэта такая трагедыя. Мужа ўжо няма, засталася адна прабабуля Ксенія. А сёння мы ведаем, якое гэта было шчасце. А таму, што каб іх не саслалі, то іх бы ў 44-м годзе забралі ў войска, а вось ужо тыя, каго забралі ў войска ў 44-м годзе, не вярталіся. Калі там з тысячаў заставаліся дзесяткі, з дзесяткаў адзінкі, калі яны клаліся пластамі на тых вышынях безымянных. І ось на такой вышыні дзесьці ў Кубалцы загінуў Володзя. Яго настаўніка узялі ў 44-м годзе. Прадзед Рыгор не стаў прарокам. Пророцтва яго не збылося. Загінуў і той, на якога вайны не павінна было. І атрымалася так, што весь вырежысты з'ехаў у Рыгор, не захацеў больш ніякай зямлі, ніякага гэтага краю, нічога гэтага. Трэба ўцякаць ад гэтай вёскі, бо тут станеш на ногі, і зноў нехта прыйдзе, і ўсё ў цябе забярэ, і цябе невядома куды. І ён паехаў у Рыгу, і там ён меў сям'ю, і меў нават сына, але гэтая галіна роду для нас страшная, бо там нашчадкі ўжо даўно, у Латышы, і яны нічога не ведаюць пра Беларусь. Я туды ездзіла і паглядзела. Гэта ўжо не наш род. А Саша вярнуўся. Ну як жа ён куды паедзе? Нехта ж маці павінен даглядаць. Ён застаўся з маці, дагледзеў яе. І сястра яшчэ адна была хворая, з ёю жыў. І хацеў жаніцца, канешне, хацеў жаніцца. Але ж прабабуля наша Ксенія была вельмі гонарова. Саша хацеў узяць замуж дзяўчыну, якая была не вельмі добрага роду. Бабуля сказала, што гэта за племя будзе? Каго гэта яна нам уродзіць? Не, іншую павінен высіць. А ён аказаўся аднавітым. А ён іншую не захацеў. І так бабылём і пражыў, і нашчадкаў не пакінуў. І так, глядзіце, 5 сыноў, а прозвішча наша кеды звялося. Таму я вырашыла, няхай мой псевданім будзе кеды. А чаму Альжбета
Есть у меня задание, которое называется «Имя Камедикала прощается». Ну, а это мы забыли первый просим впереди. Только одно скажу. Служба его у молодости у войску проходила у нашей родині. І все життя він марив про те, як хоч раз помарив побыть. І ні, ну як же з'їдеш, тут же вправся. Да что же, лучше уже доехать, сказала вам. И так ніколи не говорю. И тому моя любов до городни, до моего города, може з тих оповідок дядулі, які так та що, так хочеш, оповідав правду. Сьогодні вперше до нас прийшов Микола Олександрович Данилович, професор так само крилатої мови. Де ми говоримо про Івана Яковлевича Лепешева, це і мой, і ягоний наставник. І я не рада, що Микола Олександрович прийшов, що він побачить, яка у нас аудиторія, яке у нас зацікавлених слухачів. І сподіваюся, що це буде перший виступ ягони, а не я. Будь ласка, Микола Олександрович. Декілька своїх суб'єктивних міркувань відносно Лідії Стави Миколаївни. Читав эту книгу з задовольненням, захопленням. Обов'язково я ще раз до її вернуся. Кучей, глядячи, що там далі буде, і много чого розкажеш, вроде не спішно розумієш. Любое читание, я что-то написать. Я бы в относинах до жанровой принадлежности характеризовал эту книгу як науково-документально-мастацьке. Ці, наоборот, мастацьке, науково-документальне. Тут можна по-разному эти три компоненты ставить. Ось. Значение кожного компонента. Сказать, что один больше важен, меньше важен. Так само тяжко характеризовать в таким плане. Ще гэта вот три якости книги, взаимосвязанные, знітаваныя. Ой, науковая книга, чым я пралічу каштоўнасць, там науковцы розных напрамкаў могуць чэрпаць для сябе вельмі карысную інфармацыю. І гісторыкі, і культуролагі, і этнографы, и краезнавцы, и многие іншие, там настолько много такой информации. Ось для тех, кто вот исследованием может заниматься. Ну, документальное, конечно. И имя, и по батюшку, и дата года рождения. Ну, человек сам, может, не знаю. Столько шмат гістарычных. Там столько шмат фотографий из самой Федоркой Зордан и взятых из приватных архивов інших людей. Може, там до 1000. Я не подпишу, мы не подпишем там сотни. Сотни фотоздымков. Там вельми багатые, ураживые документалисты. И, конечно, выключно цудовных мастацких форм, яким отшивается убыльника, опытного письменника, якому характерный свой мастацкий стиль, своя манера письма. Мне вельми сподобалось, что своих героев Галина Миколаївна описывает не в биографичном плане,
Ну, можно было и так зробити. Взяв лікаря, чоловіка, один, народження і провести просто про все життя, да, до кінця, писати, який він, як він день, що він займався. Вона по-іншому вийшла. Наприклад, невеликий фрагментик життя чоловіка, є, що вихоплює його біографії, на його погляд, важне, значне. І коротенько, по мистецтву. Це описує. На друге місце, які інші фрагменти, які інші кадри життя чоловіка. Це те ж саме. Там далі наступний, там таких кадрів много. Розум Кристина, когда у кожного говорим кадри, заключена некая мораль. Ты читаешь, все ты нечто берешь некую моральную слово для себя. Правильно Алексей Михайлович сказал, что проламываешь, хочешь, чтобы ты не слушаешь, проламываешь со своим житем досвідом. І задумайся вельми часто. А ці правильно я поступав у житті. В подобній ситуації, як ти збираєш собі з тим чоловіком. А якщо ти Миколаївна спробує чоловіка добре, і міжвольно очищаешь себе до чего. Хочется быть так само добрым. Хочется быть легшим. Не добрым, а легшим, поправить себе. Это вот Таллин Москва. Это вот три компонента. Это не важно. Но для над всеми ими возвышается, все их обетновые. Еще одна такая вельми важная якость. Богу автора и до своих земляков, и до своих хат, до своих полет, до своего леса, до всего того, что спротивило тебе, что дорогу. Книжка може бути документальна. Далі про значення таких. Велике значення має. І білоруської літератури. І просто у білоруської гуманітарної сфери. Значение она має і практичне. Ну, просто практичне, звичайне значення для многих людей, для нащадків, для тих, хто вийшов з той місцевості. Може бути не стільки для нашого покоління, стільки для наших дітей, внуків, правнуків. Ну, ми ведемо самі своим досвидом, что лицом цивилизации люди все больше и больше цікавляться своим родоводом. Кто были их деды, прадеды. Это просто целый скарб для наступных поколений. Они знайдуть там информацию и будут протягивать дальше. В 10-м поколении, в 15-м поколении. Это вот великое книги. Я думаю, что она повинна быть оценена, варто оценена местом керівництва. Керівництвом Королевского района. И то, что это не первая книга. Олександрович, сумно брата. Не ведаю. Мне было Шарба Разумацевицкая. Жаль, это знаете вещь. Он про Разумацевицкий район написал где-то
способ ще біля 10 днів. Йому місцеве районне начальство це і по-моему, недавно, может, в этом новом году его имя назвали школу. Он стал огромным громадянином Белоцерковского района. Просто над этим можно попросить. Ну, оценка самого автора в огромном плане. Вот уявите себе, сколько людей на нашей планете. На нашей планете, по прикладным, когда, может, и слышу, уже 8 миллиардов человек. И все равно этих людей только один человек знайшовся, який написав книгу про эту вёску. Больше никто. И никто, я так думаю, никто не написал. Кто-то написал, не так. И никто не напишет. Только Анна Николаевна это зробила. Во всем свете, во всей нашей планете. Один человек, реализованнейшая заслуга. І заслуга ще його учитель. Чоловік живе один, і навіть коли він помер, він ще живе один, і про його пам'ятають. Я лічу, що і вёска те ж саме. І хоч вёска ваша зникає, але вона живе і буде жити. Вы живете шею, 100 годов, 200, 300, потому что вы память про нее занотовали, заховали память про эту вещь. А вы видите, как вы это разработали. Что было бы у вас 50 годов? Было бы то же самое, что и звездская каплица для Гродно. Даже что эта вёска, она еще старейшая за саму Гродно. Нема книги твои, нема вспоминал. Есть только поле, ну, разосеваешься, поэтому это колоссальная праца, колоссальная заслуга наша. Я решу, что вы счастливый человек. Счастливый человек, родивший такую працу. Думаю, что вы про свою родимую еще не одну книгу напишете. Я так отчуваю. Максима в іншому плані, Максима в лінгвістичному накерунку деяким. Ну і ви щасливий чоловік і тому, є така приказка. Ну, приказка ці условия. Человек счастливый от того, лёс человека залежит от того, от кого он, от трех моментов, от кого он народился, с кем он огранился, идти замуж вышел, и у кого он учился. Во всех трех компонентах там ваши слова, и батьки ваши, и наставники у вас судовые. Ну и Виктор Иванович у вас. Поэтому я вельми задоволений тем, что мы сегодня встретились, что мы обмерковываем книгу этого автора и ожидаем Аллы Николаевны новых творческих мастеров. Минулая презентация так и называлась «Как заставаться память». Там і було в проході в основному мотиві, для чого було зроблено тільки що говорити. Бо чужина серця ранить, тісні, як змія,
бо гукає здавня даля Білорусь. Колькі антанёўцаў прайшло праз чужыну. І туды на ўсход іх вывозілі у эшалонах на катарку. І з акіяне яны з'язджалі у пошуках лепшай долі. І, на жаль, усё бясконца паўтараецца. Чаму ж ці на нашай зямлі усё бясконца паўтараецца? Песня, якую зараз праспявае Альжбета, і для ўсіх тых, хто калісьці пакідаў Беларусь, і для ўсіх тых, хто сёння далёка ад Беларусі. А хіба няма сям'і, з якой бы хтось Я озерную синежу установила Мужи солнца песню соловья над моим носом Беларусь моя. Мужи солнца песню соловья над моим носом Беларусь моя. А над лесом нас светом вырастал крыло. Золотистый жолик веток, зорное весной. Скользя белый лежит, ходит ручей. Я одной тебе надежду, Беларусь моя. Скользя белый лежит, ходит ручей. Я одной тебе надежду, Беларусь моя. Там, где бой до неба близко, золотые луны. Повставали каменистки для твоих дорог. Чеканей ранний сон, только угоря. Путях моих постолов, Беларусь моя. Чеканей ранний сон, только угоря. Путях моих постолов, Беларусь моя. Не хочу чужих, не треба, я не ворожи. Не хочу чужого хлеба, радостям чужих. У чужого сердца жалить, тиснет зверя. Пугая станет даля, Беларусь моя. У чужого сердца жалить, тиснет зверя. Пугая станет даля, Беларусь моя. Перед вами той з антанёўцаў, які напоўніцу зведаў, што такое чужие. Костик з козлом. Увезли іх звалі козёлчики. Бо шесть прозвищем на всю великую вёску, и тому такая милая нужна козёлчик. Вот он, Кость, Кость. Сирота, бедные сироты. Застались одни дети. И батька помер, и мать померла. И они же совсем малые.
Гаспадинці було 15 гадоў. Ягонай сястры старэйшай Стэпцы было 15 гадоў, а яна заступіла працу жанчыны у тыя часы, у 10-е гады 20-го стагоддзя. Уявляеце, якую працу? А ён быў меншенькім, гэты курсік. І на ім была уся такая праца, якую іншыя дзеці рабілі. Іх было там, можа, больш, можа, мяняліся, а яку ніхто не быў. А ён як пачынаў пасвіць жывёлу ад самай ранняй вясны да познай восені. І расказвала Стэпачка, як жа было цяжка дзеці свайго браціка. Як жа няпроста было, як любілі яго старэйшыя гэтага хлопчыка. І вырашылі хоць нейкую адукацыю яму дадзім. І закончыў ён школку, Монтанёве, тады ў Яремічах вучыўся. І дабіўся такі неблагога статусу ў жыцці. Стаў лесніком. Як назвалі лесніком? Запанскай Польшчы. Панам Гаёвым стаў. Гаёв, лесніком. А быў чалавекам вельмі усмешлівым. У яго яшчэ такая пара была, не закрываўся роцік. Ён весь час усміхаўся, падавалася, народ вельмі усміхаўся. Вясёлы, жыццялюбны. Танцор такі прыгожы, розумны. І таму не выпадкова, што пан ляснічы выбраў яго за зяця для сваёй дачушкі Галі. Ну і пачалося такое прыгожае, шчаслівае маладое жыццё. Але гэта было незадоўга да 1939. Ну і паведайце, што рабілі з леснікамі палякі, жгаёвыя. Косцік быў беларусам, праваслаўным, палякам не быў, але нехта з Антанёва напісаў данос. І дакладна ведалі, што быў гэты данос, што ён паляк. І калі вывозілі палякаў, гэтай страшнай зімою 40-го году, ось яго таксама вывезлі. Вывезлі яго і ў чуганчыну сям'ю, там уже было законно, жылі палякі, насамрэч, але законно на вербову Косці было што. І вывезлі іх так, што разлучылі. Косціка і Галю разлучылі. І в Сибіры яны недзе пакутавалі ў розных месцах. А трагедыя яшчэ была ў тым, што мать чакала дзіця. І там недзе высылцы. Яна гэтае дзіцятка нарадзіла. І дзіцятка гэтае не збераглося, таму што нават здаровыя, маладыя людзі не вытрымлівалі тых перавозкаў страшэнных, тых сібірскіх марозаў, а дзіцятка не магла. А дзіцятка памерла. Калі паўстала войска Андерса, і пачалася вербоўка ў лагерах палякаў, вы ведаеце, гэтую гісторыю прыйшлі і туды, дзе знаходзіўся на каторзе Косцік. І аб'явілі, хто палякі, калі ласка записываюць. І вось ён расказваў пазней, я ж не паляк, але у мяне быў выбар такі, або я застануся тут і загіну, бо гэта ўжо была пагібель дакладная, бо гэта ўжо дайшоў до таго, што ад голаду там пуплі, рукі, ногі, і яшчэ гэты холад страшны. І я запісалася. Я запісалася палякам, але я беларусам застаўся. Бо я ведаў, што там войску, ну заб'ють, то заб'ють, але ж гэткай катаргі мець не буду. І ён падаўся войска Андерса. І прайшоў усімі гэтымі дарогамі і выжыў. А што Галя? А яна таксама. Вербавалі дзяўчат. Медыцынскімі работніцамі яны там працавалі, нейкімі сувязістамі. І яна таксама завербавалася ў гэтае войска. І яна прайшла ўсю вайну. І прымала ўдзел у баёх пад Молотным Касцінам. І была моцна паранена. Але засталася ж. Вайна закончылася. Галька пасля вайны апынулася ў Польшчы, а Косцік аж быў у Лондоне. І вось гэты фотаздымак, то глядзіце, ён ужо паглядае шляху. Гэта фотаздымак з яго лондонскага жыцця. І, канешне, яны тут жа пачалі шукаць адзін аднаго. А нават і газеты ў тым часе выдаваліся, дзе людзі маглі адзін аднаго шукаць, і хутка знайшліся. І такое гэта было шчасце, і наладзілася перапіска, але ж ім трэба ізноў з'ехацца, бо гэта і каханне было сапраўднае. І такія надзеі на будучыню. Але яна не можа
может уехать в Лондон, потому что это уже Польская Народная Республика. А теперь уже не дозволяет выезжать в капиталистичный свет. И тогда Костик, який не хотел уехать сюда, не хотел ехать на две земли, но уже не было доверу ні до чого, що було зв'язано з совєтською владою. А Польща фактично під патронатом тих же Советів. І він вимушений був приїхати до Ганьки. І вони сестриці. І ми один фотоздимок. В той час, коли вони сестрилися, ну, вже не у таким першим юним віку, але ще, видать, які вони щасливі. Поглядите, як пригоже усміхається Ганька, яка вона щаслива. Поглядите, он, як покривлює її, як закохані тільки після весілля. А пройшло коли 10 годов, як їх розлучили. Ганька народила дитятка, хлопчика. І здавалося б, уже живі і радості. Але той ранення, яке вона отримала під молоди Костіна, догнала її тут. Ганька помирає, покинувши молоду дитятка, покинувши коханого. І він залишився один у Польщі, нікого близького ніде не було. Пригожий молодий мужчина, знайшов, що син його, і знайшлась Олька, жінка, католичка, зовсім іншого складу, зовсім іншого характеру, чим чужая, з тих, що м'яко стелять, і не завсюди добре спать. Народила йому ще 3 дітей, але він завжди почувався самотним. И он зачем надо хоть когда-нибудь приехать в свое Антонево и приехал. Когда уже мяжа рыбу так ослабла, когда уже не было того железного, той железной завесы, и он может был одним из первых, что приехал. Я еще когда ехал сюда, я ему ножом показала, ты же с собой, может быть, есть и возьми, як же они там живут. А я он завсёды таки з гумором, ну не, что ж они там ядут, и я не пропаду. А коли приїхав, це було якраз на коляди, а тут у кожної хаті свіжені, ну як же його приймали, як же його частували. Послідні ще приїжджали. А во всіх своїх листах з Польщі він писав, слухай, там, чужина не стала для його родом. І по мирним договорам Степочка пережила його моцно плакала, коли довідалася, що Костя не стало. А чому? Вот этот городок, а то, что в доме далеким живе, это городок з вершелей Івана-Франківської, які переклала, і на які Олесь Закревський написав пісню. І він ніколи не промовляв прийти сюди, і ви добре ведаєте этого співака Бородинського барда, а вже він потелефонував мені, пробачив мені, каже, я не прийду. Я йду на поховання. От ковиду помер мой близкий сябра, за яким 30 годов у нас. Красаванне. У нас есть можливість послухати у записі.
як Костік б'є дає на спотканні. Ото й стяжиня, не стяжиня любив, а я надала додому. Не дом любив, а той, що в домі. У тим місці галяла жила. Так не така. У нас уже много часу засталося, я не могла ничего сделать с дорожкой. Я так счастлива, что познаю. У той час, коли писала книгу, фактично не год заставався до закінчення этой моей праці. Зоя Анжинова, так її звали, Зоя Івановна Клаусиць. Поглядіть, яка пригожа. Яка вона була пригожа, а гэта її мама. А Зоя викопана мать. А гэта її дочушка його муж. У апошні її приїзд до дочушки. Я за нею познайомилася, і праз некалькі месяцаў я її стала. Яна не дочекалася гэтай книги. Але історія її варта того, як і тут про її згадати. Таким прихожа жанчина, поглядіть. Часто діток ти її було. А Зойка була вельми маленька, якщо зовсім немовляшка, і годі. Блокада. Антонёва окружена фашистами. Люди утекают в лес. На руках маленькие дети. Женщины с малыми детьми повинны неосознанно тому, что дети плачут и накличутся. И такие выпадки там были, что навіть батька родный казал, ты придуши ты его, а то он же у нас спустил. И вот это Люба, Зоїна мама з Зойкою на руках, а тут летять яны. И почему все итальянцы сказали, что это были не немцы? Почему все говорили, что немцы с Прибалтов на белых конях летели? И кажется, якраз гэтые нас бачили и не умели высоко на меру забивать. Яны все стояли, и коли подлетали, яны опускали твар у бабу, так хвалялись. А Люба не могла опустить твар ванну, бо на руках малая Зоя, якої ходу не було. І вона тримає эту Зою і стоїть ось так над этой ванною. І тут яны летять, і гэта мне розказала жанчина, яка була побач, все это бачила. І тут яны летять, і просто кажу, от, отчетно пустили чорку з автомата, стрелі, і пролетіли далі. І Люба ще поспіла крикнути старейший Терси. Бери Зою, я помираю. Якраз трапили її у серце, куля пробила стягонца Зої маленькой. Не дай бы, что не было вкуснятки, этой коробки, на кости не было, кости не были закромутые. А ветер, и она тоже навис. Малая взяла это дитя, сама еще зусім. И шла по лесе, и бачила трупы, и бачила смерти. И раптом подалось ей, что Зоя не дыхает. И она попала ей под кустик. И шла и сестра женщина з Антонёвой, и питається, что здарилось. И маму забили, и Зоя померла. Як померла? Ее забили? Не, ее не забили, а она померла. Идем, покажите. Вернулись, и когда женщина Катя, родная сестра моей дядули, знайшла это дитятка, и оно было живое. И оно просто стратило кров. И оно уже у шоку было это дитя, а не было живое. И они забрали его, и это дитятка наша. После я выросла, прихожу в них со своим братством, так само сиротой в этой любви. Якою вона була особою? Якою вона була незвичайною особою? Гэта женщина, якая за один день двоечка померла, а выжила. Как народить дзяўчат, как стать доброй маці, как дочакаться унуков и правнуков. На этом далее станочка. Так само не могу про это не сказать. Были и в Антонёве такие люди, которые не только пошли в партизаны, змагались, один только у полиции. Але были такие, которые не стреляли. И у партизанах просто этот человек. И после у 44-м коні взяли, бо не доверяли. Але одразу після війни взяли войска, і він служив на Україні.
Пам'ятаєте гэтую страшную историю, где как раз треба было справиться. Дык вось ён расказваў, што я не страляў. Гэта ж людзі, якія на сваёй зямлі. Гэта ж яны за сваю Украіну змагаюць. За што ж іх забіваць? І ён не страляў. Не страляў таксама вось гэты Антанёвец Балабанович Леонид, а гэта Васілеўскі Мікалай. Таксама не страляў. І партызаны прайшоў, не страляў. І у войска забралі, прайшоў амаль усю Еўропу і не страляў. І казаў, я выжыў, напэўна, толькі таму, што я не страляў. Ось і такі людзі таксама былі у Антанёве. Гэтае жыццё было як у кожнай вёсцы. Цяжкая праца, цяжкая, ну як звычайная праца. Але былі радасці. Классификация таких отпочинков. Вечеринки, вечеринки и бар. Мне не подобается, что у наших этой вёсцы называли бар. То есть мало где называли, а там называли бар. Там завжди спевали. Спевали наши белорусские песни. І наогул вёскі ў тым часе былі спеванымі. І ў кнізе ў мяне таксама пра Аксеню расказваюць. І пішу пра тое, што вяртаецца Аксеня, а дзеці ўжо чуюць, што мама ў вёсцы вяртаецца з лесу з працы. Чуюць, што мама ў вёсцы таму, што гучыць голас. Якія песні гучаць? А я думаю, што і вось гэта, якая і зараз таксама прагучыць. Ручнікі. Песня на верш вярбы, але яна успрымаецца як народная песня. Ларыса і Альжбета Толмачук. Отшапися, хлопец, если бы буды, чистое воды, умокоте ямка головой клони, пустила девка, мелени ручни, домой сапоги, поможи лучше. Возьми безникание, рушничок скаче. Любая Алена, я ж воды мою. Поцелуй спаржанку, ой, я утоплю. Зупинився гневы, как рябой густой. Заломала ямку, где-то над графой. Стало тихо-тихо на усёй земли. Парце далёко, ручники плыли. Стало тихо-тихо на усёй земли. Парце далёко, ручники плыли. І хтось побувається в Антонєві. Не такої молюки, Яринчик, Синяц, у Антонєві, де спять колорозно, бабуля з дідом спять над льом. Бо в Антонєві, в принципі, не тільки було молюка, тільки тоді у війну. І вони були повсталі. Що там шукають? Ось, іду на шляпу, про які сьогодні вам розказую. Шукаю пам'ять. Бережу своє серце. І мені випадково, коли був обвішаний конкурс віршів, ну не конкурс, вірш на свободі, вірш на свободу. Для мене ця свобода уявилася
шляхом туди, у твоє життя, у той минуле, якое я, свободный человек, могу не только одновить, не только уявить, але и сердцем пережить. Мы еще все в дороге, незаконченный шлях по пустыне. Дык вертаемся у белые вёсы, дык вертаемся у белые земли. Бо у песках не возыходить надея, над крыжи тут не здольны стоять. Куст язмину, невеста увесли, двери, склеп и колодеж, потемнелые сходки уваходки, что ведут только память. Мы тут есть, и на то есть наша воля, как идти у бабульну хату, где до свята побелена печь и помытый на жовта услоник седохмурных крыжов, крыш на волю свою не поставил.